ikka tere hommikust või õigemini tere päevast võib soovida. Kõhtsilt koha, teeme ära tõnuse sutsaka, natuke hiistame, pingutame kõhu selja ja kohara lihaseid. Mul on suur rõõm, et see on nii kaasas. Ja alustame väikse soojendusega. Panen soojenduseks oma viimas aja lemmiku loo. Nii et ühisa kodus kaasa. Vans, lähme. Võtame õnus härg seis. Tule kerge raskuskanne. Jalad jalale, jah? Püsi veel. Kuigi seda laulu peale eerutaks päris palju, ma pole veel ära tüdinud. Tule kerge pööra. 4, 3, ja läheb 2. Aha. Siirvata käsi pikaks välja. Osti. Sama veel. Teeme veel 4. Pöörata üks kaasi. Aha. Kas on ne? Oled valmis. Saare tõsta. Aada minna kontatasi tuharat. Riie taga külsoojaks. Põlva tõsta. 4. 3. 2 on ne. Oled valmis. Lähme algus. Kirja pööre. Aada minna. Üle tule kohe pürtsuga käima üks. Siruta käsi. Veel. Hästi. Saare tõsta. Jätka saart. Aha. 3 on veel. 2. Ja tuleb põlvadestaga. 4. Mureldub endel hirmus soa. Kas veel? Jah, kirja pööre. Me oli väike selline happening. Ma palun kiida, kas me jõuame siia. Käsi tüljad tüljale. Kütuse maab tuli tühi ja lukku on kõik külmud. Saare tõsta. Nii et sa võid kujutada ette, mis mu pulss juba teeb. 2 on veel. Kulmad kaalame jõudsi kohale. Esimest pärast rindi vaatame, mis tässä saab. 2. Algus, kirja pööre. Nani. Kuidas on? Hakkab natuke soa. Käsi. Tule. Ilus. Saara tästä. Väga hea. Tule. Rivetka. 4. 3. 2. Ja 1. Hästi. Lõpesta jalad. No nii, see on siuke korralikeks. Siuke korralik kütte. Me läheb edasi lihastööga. Sul on vaja handpleid. Täna. Või siis pudeleid, mis on täidetud. Veega näiteks. Praegu läheb tarvis ühte suuremat raskust. Me teeme kõiki sette läbi 2 korda. Kohe me jõuame. Aga 2 teeme ära. Võtame alus härg seis. Sul on paremast jalast. Väljaste kõrvala. Põlv ja press. Võid teha omas tempos. Istud puuses taha. Mis on oluline 12 teed kokku. Selg sirge. Kerges, kus tugev. Istud puuses taha. Riie siis äkki peale ka väike töö. 6. 7. Tule tulevad, kirjad sinu poole. 3. 2. Mõnus. 1 on veel. Ja vahet teise kajala. Sama lugu vasem pool. Väljasta. Põlve press. Nüüd igal omas tempos. Nüüd oled see laul on natuke aeglane. Et päris muusikasse teha. Veel. Astun. Põlv. Astun, väga hästi. Tule veel 4. Ai, mõnes 3. 2. 1. Ilus, teeme vahele kirja lihased. Hantri üles. Olemast erast nii lihaks seis. Kordame mööda. Põlv ja
juba tabaksime saad, siis me teeme natuke arvust ka. Kirja variant, 1, 2, 3. Ehk astun, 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 hoid. Jep. Ma tean, et sa tegelikult ma mõtled, et liiga lihtsaks. No mida? Püha päev. Tahaks kõik kõik rohkem. Valmis, tule teid pas. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Admin oed. Kirja kahest rõõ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 õ
Sirgalt taha. Veel.
jaksab. Ai, ai, ai. No niin, paremmas neli veel. Kolm. Kaks. Üks. Hästi, nyt mä otan ära. Vasakku. Tõtsid sama seis. Valmis. Vasak, läbi. Ette. Taha. Ette. Taha. Väh. Ja. Arvan tule. Nüüd teeme. Kaks. Ja üks.
4, 3, 2, 1. Vaikse ylös. Vene. Ja niin sitten loppu kaksikolla. Kuin kannatte hannut tempasin. Hoiad roida kaaret paigal. Ja viimane ka. Ilus.
Nii, proovad taotsmik jätta ära. Kõvende jalad põlvedest. Üks minu lemmik harjutusi. Tõstad põlvad matist lahti. See on väike liigutus. Pea jääb paika. Tõstad põlvad matist lahti. Tuhal jala selg. Ja tõsta. Ja tõsta. Ja tõsta veel. 8 korda tõsta. 8. Ja 7. Hinga välja. 6. Ja 5. Teeme veel nimi. 3. 2. Ja viimane ilus. Nii, teine külg. Võib mulle keerata näitsa vabas selja. Mina tulen teisele poole lihtsalt. Teine külg. Sama lugu aeg. Valik üks kui naks. Põl maas. Või sirged jalad. Kui nagu ise ette tulada paika. Käsi alt läbi. Ja sirg üles. Käsi alt läbi. Kui tundsid, tahtsid rohkem. Sirutasid mõnevad jalad. Ilus, 4 korda teda veel, teeme seda, 4, 3, üle tule 2 veel, ja viimane ka, hästi, no nii, kogu liit alguses peale, ladusime selgi, meil on põrrad puksa kohal, vastas käsi, vastas jalg, 12, siirutad rahulikult, Ehk siin on kaks asja olulised. Roide vaared paika, alaselged stabiilseks, kerega kontrollid. Seda jälgi ka, et see kõverdatud jalg, et see põlv peab puusa kohale püsima. Et kui see sirutab teise jala, et põlv ei jookse kruppa. Tule veel. Sama, sama. Let's go. Bye.